Komero mulikito Sara Nyarangi ontito yogo tumanyibuna agati ya abarai nabo igasensemeria yoboremi anene nsemo ya ryanya mwamu yogo toka wana sebunga nyalibali chache meye kaunti ya Kisii ni wa mochiria ba director bakoro bagendete gusegeta gati ya baremi igoro ya manganarengete bonus iba bwente konyore manyekente buna emini bonus batarati konyore bonus ya bobene ni go bagote babuna borobumba nyare kobeka mirobili namba chiko iwe mini bonus asikonde batebete buna baremi bachikonyore bonus ya bobene ekrochinga kichi abeire chigo ikoroboti urwa senchera yoboime aba director kurwa se factory ya Nyamwamu amona barimi nigo bagikire ngane gendrete kuranda sichinsemo ao igoro yogo iteliwa gwechae asabarimi amangana kurwa sensemo ya ba director bakoro negati ya barimi abokorengana na ba director atali amangana yekene kiagera abangi babo nigo bakoire chae yabo asensemengao information eko bagiven munge chae mbe ego iterwa obuno borimo no le fame ya choro renge bo former director otebe mangana ayu is not even a member ya kiamo kama ya factory cheito emetabu ate site yeri 10 boye ye chae chikira pimire korwa for the last 6 months chikira pimire ne chikiro 82 choka which means singa igarete tegetonge kemo for the last 6 months igarete tegetonge kemo yoke se factory echayo yayo spiga koira mugeni engana ye min bonus tetigire magega nigo yae wali bagari tangani abwasa ba director baherera ninki kyagarire e bonus yeyo etaligo chiko baroro ni bonus teruli gusiyengima taliki amoka mabuna mogo kebeka emini bonus teruli no nyembo iko yo factory chons injiro no nyembo iko yo chitarwete mini bonus intu toko genda no bonge bwa balimi ebirangere bya balimi ntu abore ti abalimi ngora tatole mini bonus ikera ntu bwa tikobwa no okubwa no kwa balimi abalimi abanyene bagate abantu tegetie mokore bonus yetamase tukaire bonus ekigo kiralimo ekonya abantu baito ya tiga tubekiraniamo chigo chagocho mutinyo sabonane chibesa chisane togwaka na school fees ekina kia balimi bonsi baeteti goetera abachumbe babo ba tea buying centers committee nyonye n'abantu ba Western zone 12 Nandi Elgeyo Marakwet Kakamega Vihiga na Kitale igo baeteti the same nga ya tigatonyorere bonus amo abarimi nigo basemiwe kogendera gotoli chaengia ili kwenyorera matunda kurwa sekemerie kyo chiro getegete echayengia nali turanyore chibesa kurwaroro igo muntu gukwana igoro ye quality igo tali biasarale na mangana mabwate ekiagera intali ntutokorosie echae ne factory ekorosi na ande murimi na rokonyatora tua yagende chiro intwa yaito no kuborie epaya chibesa ngaichire necha yetu kere chiro ibaito mba baise kubwatia mangana misleading munaya na nyago kwanu kurwa se radio cheito media houses cheito imba baise ko yabwati enge ncheria batoete this mandate na ende ncho barorire tu abakoreire gasingia ekene ubonya kabwarenge ase kitundu bali mubo manyete tiga aba director baye batokorere mirimo na ende motige weswana ni anobokoreri bwabo okwono koboria kurwa sabalimi abanyara ko babagwikirana asensemeyo yali Nyamwamu kurubaso turujera ingiya musaro goja tarikitano twari musara abantu babwatera bona nane sebireje bitagete korwera etoko bigikeria yetare igamo director inyabwenge omukoro gotobori igoro nge igoro yecha ngaba baibire ere chi milioni chiri 16 chiachete otobore iria balimi na toya gubere ibere ne tokorega tigati gomo cheso Sara Nyarangi ontita Ndizi TV yemono mulikito Sara